So mae'r papur gwyrdd wedi bod yn gweithio am 5 mlynedd. Be ydych chi'n falch honno yn ystod y cyfnod yna? Beth yw y peth mwy pwysig dwi'n meddwl mae'r papur wedi wneud? Un o'r pethau pwysig i ni wrth mynd ati lansio'r papur gwyrdd oedd i geisio sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn dod yn gyfrwng i drafod yr hyn yn ni'n cyfri erbyn hyn i fod yn ymysg y problemau mwyaf oes, sef cynnesu byd eang a newid hinsawdd. Ac be dwi'n teimlo sydd wedi rhoi llawer iawn o foddhad i ni yw bod ni wedi darganfod cymaint o bobl, y Cymru Cymraeg sydd yn falch i ysgrifennu am y pwnc hwnnw a lleisio i barn nhw ynglyn â difrifoldeb y sefyllfa. Felly, i ni yn teimlo bod hynny wedi bod yn llwyddiant o bwysau. Gobeithio bod y papur gwyrdd yn dod i ben y bydd hynny'n parhau. So, pam oedd e mor bwysig i cael rhywbeth yn y Cymraeg? Ein teimlad ni yw bod rhaid i'r iaith Gymraeg, fel pob iaith arall sydd am fyw, drafod y pynciau hyn. Os dyw'r Gymraeg ddim yn bwnc, ddim yn gyfrwng i drafod pethau fel cynhesu byd eang a newid hinsawdd a newid ein ffordd o fyw i fyw tu fewn i dyrfynu'r blaned, dyw e ddim yn iaith sydd yn mynd i gyfrif i bobl. Os taw dim ond trwy'r iaith Saesneg i ni'n trafod materion fel hyn, bod mae'r neges yn dod yn glir, yn enwedig i bobl ifanc. Dyw'r iaith Gymraeg ddim mewn gwirionedd yn iaith go iawn. Hynny mae'n iaith sy'n gallu bod yn gyfieithiad o'r iaith Saesneg, ond yr iaith weithredol mewn sefyllfa fel yna yw'r Saesneg ei hun. Felly mae yn hynod o bwysig fod y Gymraeg yn meddiannu'r pwnc yma o'r problemau ni'n wynebu a hefyd y posibiliadau sydd gyda ni ac yn ei cyflwyno ni'r boblogaeth trwy'r iaith Gymraeg. Dros y 5 mlynedd diwetha, y bodolaeth y papur, beth sydd wedi symud ymlaen yn Cymru? Be ydych chi'n meddwl sydd wedi newid? Yng Nghymru, gai ddweud yn gyntaf yn ryngwladol, oherwydd fi'n credu bod hwn yn bwysig iawn ac yn gysylltiedig gyda'r holl sôn am dechnoleg newydd. Mae yna fudiadau ryngwladol o bwys yn dechrau ymddangos gan ddefnyddio'r rhyngrwyd ar e-bost, ar holl dechnoleg newydd. Yn arbennig gallu feddwl am fudiadau ryngwladol o'r enw davies, sydd erbyn hyn a miliynau o bobl yn cysylltu ag y fas i roi pwysau ar wleidyddion a diwydiannau ledled y byd i geisio achub y sefyllfa o'r sefyllfa argyfyngus sydd yn ei wynebu ar hyn o bryd. Mudiad arall yw mudiad 350.org, Regensfeld sydd yn fudiad sy'n dod o'r Almaen, ond ni gyd yn gallu ymuno ledled y byd ar mudiadau hyn. Wy'n credu bod hwnna'n datblygiad o bwys mawr. O ran Cymru ei hun, mae'n fwy anodd i mi allu dweud beth dwi'n hapus amdano fo yn y sefyllfa bresennol. Dwi'n falch fod rhywfaint o bwerau gyda ni bellach dros y siapion gymdeithas ni i wynebu'r problemau hyn, ond dwi ddim yn falch fod y pwer dros cwestiynau mawr o ran cynhyrchu ynni, enghraifft, yn dal gyda Llundain. Felly mae lot o waith gyda ni'n neud a dweud y gwir. A dwi'n meddwl falle yn ystod y flwyddyn diwetha, fel mae'n adrodd yn y papur gwyrdd y mis hwn, mae perfformiad Cymru ddim wedi bod yn gystal â be dyn ni eisiau, be mae'r gwleidyddion wedi daid i wain gweledigaeth ni. Ie, hollol. Dyn ni ddim wedi ateb i rybuddion mae'r gwyddonwyr sylweddol ryngwladol yn rhoi ni, sef bod rhaid ni dorri lawr ar alluriadau carbon. Hynny maen nhw'n dweud bod rhaid ni dorri lawr ar alluriadau'r carbon a beth ni'n gwneud, ac nid Cymru'n unig, mae gwledydd eraill wedi wneud ond Cymru yw'r gweithio fe'n digwydd bod, a gwledydd eraill, i ni'n cynhyrchu mwy a mwy o alluriadau carbon. Felly, i ni'n gwneud ein sefyllfa yn fwy ac yn fwy argyfyngus. A mae hynny yn fater o bryder mawr ac mae'n bryd i ni wynebu fe, trafod gael arbenigwyr i roi'r ffeithiau i ni a mynd ati i addasu'n bywydau ni fel bod y gweitha o'r rybuddion ddim yn dod yn reality. A mae papur gwyrdd yn dod i ben ar papur rwan, ond mae cario ymlaen ar y we, ydych chi'n dal yn parhau? Ydy, bydd yn parhau ar y we. Ni ar y we yn barod ac o'r cychwyn cyntaf yn bwysig i ni, ond dim ond yn newid gyda phob brifyn a dim ond un tudalen yn newid gyda phob brifyn. Ein gobeith ni yw wneud y wefan yn llawer iawn yn fwy bywiog
a rhyngweithiol o bosibl, a rhywbeth sydd yn gallu cael ei newid yn aml, ac felly yn dod yn fforwm mwy byw Cymraeg fydde'r cyfrwng wrth gwrs. Dyw e ddim yn ddwyieithog, mae yna ddigon o ffynonellau eraill trwy'r iaith Saesneg, ond mae'n holl bwysig mynd i dechrau trafod trwy'r Gymraeg. Ga i wneud y pwynt hyn ynglyn â'r defnydd o'r Gymraeg, mae yna fudiadau sydd yn, wrth gwrs, yn cyfieithu o'r Saesneg i'r Gymraeg. Mae yna adrannau llywodraethol ac mae yna asiantaethau sydd yn cynnal rai digwyddiadau trwy'r iaith Gymraeg, ond maen nhw'n teddu i fod yn breifat. Maen nhw'n teddu fod yn perthyn i'r asiantaethau neu'r adrannau gwleidyddol, a dyw'r neges ynglyn â'n sefyllfa ni ddim yn mynd mas i'r stryd fawr. Dyn ni ddim yn rhoi'r neges i'r bobl. A fi'n credu fod hynny wedi arwain at y problemau ni'n gweld ar hyn o bryd, o ran pobl yn methu deall ac yn protestio yn erbyn pethau fel twrfeini gwynt a hyd yn oed ceisio amddiffyn y môr. Ond mae yna un peth arall hefyd. I ni yn ystyried, a dyn ni'n gallu sefydlu rhyw fath o gymdeithas neu grŵp Cymraeg gwyrdd, efallai yn lleol yn gynta, a gweld pa mor ddiddorol bydd pobl yn cael hyn a faint o bobl fydd yn ymuno gyda ni, ac o bosib ymestyn oddi ar hynny. Ond eto, trwy'r iaith Gymraeg, mae mewndiadau eraill yn barod i dderbyn ddefnyddio'r Gymraeg, ond Saesneg yw i iaith gweithredol nhw. Ond yn gobeith ni, byddwn ni gallu creu rhywbeth sydd yn defnyddio'r iaith Gymraeg fel yr unig iaith. Diolch yn fawr iawn. Croeso, diolch yn fawr i chi. Golau gwyn sy'n dawnsio drwy'r dail o ben pell ar glyn, yn galw'r praidd i lawr o'r bryn. Mae ysbryd melangell ar waith fan hyn, mae'r carlwm a'r cadnod i clywed y gri wedi symud i fyw dan dy fantell di. Mae adar y mynydd i mudo i gyd, i dilyn ysgwarnog i thafan glyd. A weli di y golau gwyn sy'n dawnsio drwy'r dail o ben pell ar glyn, yn galw'r praidd i lawr o'r bryn. Mae ysbryd melangell ar waith fan hyn, daeth y geifr o'r moelydd yr wyn o'r ddôl, bydd o'r gwalch yr eryr a'r dyfrgu yn ôl. Mae'r holl greaduriaid yn mudo'n un lli, i gael bywyd o hedd yn dysaint o ardi. A weli di y golau gwyn sy'n dawnsio drwy'r dail o ben pell ar